Me senté frente a la ventana, las manos quietas sobre la mesa, la casa estaba en silencio. Eran las 9:30 y Javier no estaba aquí. Debería haber llegado hace horas. Su mensaje llegó temprano, seco y corto, ensayos largos, no me esperes, pero yo esperaba igual, siempre lo hacía, porque estaba acostumbrada a esperarlo. A sus ojos oscuros que me miraban después de tocar, a sus manos que me abrazaban tras un día agotador como si yo fuera su refugio. 10 años juntos, 10 años llenos de acordes, su forma de rasgar la guitarra, su risa cuando yo tarareaba sus canciones, todo eso lo llevaba en la piel. Pero ahora había vacío donde antes estaba su voz, donde me tomaba después de los ensayos, sus dedos cálidos en mi cintura, su aliento cerca de mi oído. Miré el teléfono, mis manos temblaron un poco, no por el frío, sino por esa sensación que crecía en mí, una presión sorda en el estómago, una duda que se clavaba como una cuerda rota en una melodía. Guardé mis cosas, la bolsa pesaba, las llaves tintinearon, salí al coche, la lluvia golpeaba las calles de Madrid. Las luces se difuminaban tras el cristal mojado, no sabía a dónde iba, solo que no quería quedarme en casa. No en esa cama que olía a él pero estaba helada. El móvil vibró, lo saqué del bolso, una notificación del banco, 58 euros. Un bar en el barrio de las Letras, el Rincón del Duende, un lugar que no conocía. Un lugar donde no debería estar si estaba ensayando como dijo. El estómago se me cerró, agarré el volante más fuerte, los nudillos se me pusieron blancos, pensé en sus excusas, los últimos meses, las noches tardías que justificaba con cosas del grupo, como apenas me miraba al llegar, cómo se apartaba si intentaba tocarlo. Arranqué sin rumbo, solo con esa presión que no me soltaba, las calles brillaban húmedas, los limpiaparabrisas marcaban un ritmo frenético, me preguntaba si realmente estaba ensayando. Si estaba con sus músicos o si había algo más, alguien que llenaba sus noches mientras yo me quedaba sola tarareando melodías que él ya no escuchaba. El barrio de las Letras estaba tranquilo, las calles estrechas, aparqué cerca del bar, las manos me temblaban al apagar el motor, me quedé ahí, mirando por la ventana, la lluvia corría en líneas, y entonces lo vi, Javier, salió por la puerta, la chaqueta abierta, el pelo mojado, sonreía. Su mano rozó el brazo de una mujer, morena, delgada, llevaba un vestido verde que brillaba bajo la farola. Ella se inclinó hacia él, sus labios casi rozaron su mejilla, no fue un beso, pero lo bastante cerca para que se me cortara la respiración. Saqué el móvil, mis dedos encontraron la cámara, hice una foto, borrosa por la lluvia, pero suficiente para verla, suficiente para reconocerlo, cómo se giró hacia ella, cómo la miró. Como me miraba a mí antes, hace años, cuando tocábamos juntos, cuando sus manos buscaban las mías después de los ensayos, en la penumbra, cuando el mundo callaba y solo éramos nosotros. Subieron a su coche, un Seat negro que le regalé hace 3 cumpleaños, las luces se encendieron, se fueron, me quedé ahí, las manos frías, la foto ardía en mi móvil, la acerqué, su cara era bonita, más joven que la mía. Sus ojos brillaban, su sonrisa era ligera, despreocupada, me pregunté quién era, desde cuándo pasaba. ¿Por qué no lo había visto antes? ¿Por qué había estado ciega mientras él se alejaba, mientras encontraba a otra? Alguien que calentaba sus noches mientras yo me quedaba sola. Volví a casa, las calles se desdibujaron, llegué, la casa estaba oscura, sus llaves no estaban en el gancho, su chaqueta no estaba, no había vuelto, me dejé caer en el sofá, la foto delante, no podía llorar, aún no. Abrí el portátil, escribí el nombre del bar, busqué pistas, no encontré nada, pero la app del banco mostraba más. Pagos, cafeterías, floristerías, un hostal hace 2 semanas, 132 euros. La cabeza me dio vueltas, no era casualidad, era un patrón, una vida que yo no conocía, supe que tenía que investigar más, que tenía que saber quién era ella, que escondía a Javier. Oí la puerta, pasada la medianoche, Javier entró, el pelo húmedo, la sonrisa ensayada, dejó la chaqueta. Subió al baño sin mirarme, me quedé ahí, quieta, no notó nada, se acostó, sus pasos se perdieron. Esperé a que todo estuviera en calma, volví a abrir la foto, su cara me miraba, un enigma que debía resolver, un secreto que debía destapar, y ese pensamiento me sostuvo mientras la noche se oscurecía, llevándome a un nuevo día donde seguiría sus huellas. Desperté, la cama vacía, el lado de Javier frío, había llegado en la noche, no lo sentí, solo el crujido leve de las escaleras cuando subió, como si no quisiera despertarme,
como si no quisiera que lo viera, y me quedé ahí, mirando el techo. La lluvia se había ido, quedaba un cielo gris, el silencio de la casa pesaba, me apretaba el pecho. Me levanté, las piernas entumecidas, fui al baño, su chaqueta estaba ahí, mojada, olía a tabaco y algo dulce. Perfume, no el mío, un aroma que no era mío, que me decía que no estaba solo, que estaba con ella, con esa mujer que vi, que no conocía, pero que no podía sacar de mi cabeza. Metí la mano en el bolsillo, encontré papel, una hoja arrugada, una partitura, algo de flamenco, pero arriba, escrito a mano, para Javier, con cariño, el estómago se me cerró, apreté la hoja. La tinta se corrió un poco, como si la lluvia la hubiera tocado. Me pregunté quién era ese, quién había escrito eso, quién estaba tan cerca de él para darle algo así, algo personal, algo que guardaba de mí, algo que llevaba consigo mientras yo me quedaba aquí, sola, esperando, imaginando que volvía a mí. Me senté en la cocina, la partitura delante, las manos me temblaron, pensé en anoche, en el bar, en la mujer del vestido verde, en cómo Javier la miró, cómo su mano rozó su brazo, cómo ella se acercó, sus labios tan cerca de su mejilla que lo sentí sin verlo, un instante que era mío, que me habían robado, un instante que me decía que él no era mío, que tenía a otra, que me estaba dejando sin decirlo. Abrí el portátil, mis dedos teclearon rápido, entré en nuestra nube compartida. Javier nunca era cuidadoso. Dejaba todo a la vista, revisé carpetas, horarios de ensayos, fotos de actuaciones, nada destacaba, hasta que encontré una carpeta, Flamenco 2024, había un recibo escaneado, una taberna en Chueca. Hace 3 semanas, 42 euros, escrito al lado, con qué noche, su letra, inconfundible. Revisé la app del banco, las fechas coincidían, más pagos, una floristería, un hostal, cada uno un golpe, cada uno una prueba de que no estaba ensayando, de que estaba en otro lugar, con ella, con esa mujer que debía encontrar, que debía conocer antes de perderlo del todo, antes de enfrentarlo, antes de decidir qué hacer. Me puse la chaqueta, las manos ya no temblaban, estaban frías, decididas, tomé las llaves, volví a Chueca. Aparqué cerca de la taberna, la luna gitana, entré, olía a vino y madera, me senté junto a la ventana. Mis ojos buscaron la calle, esperé sin saber que, tal vez a él, tal vez a ella, pedí un café que no tomaría. Me quedé ahí, mirando fuera, entonces la vi, la morena, entró sola, se sentó a unas mesas de distancia. No llevaba vestido verde, sino vaqueros y bufanda, pero era su cara, sus ojos, su sonrisa, sacó un cuaderno, hojeó partituras, vi su nombre en la portada, Sofía Navarro, El corazón se me aceleró, ya sabía quién era, una bailaora, seguro del grupo de Javier, alguien que compartía su mundo, alguien que lo tenía cuando yo no lo tenía, alguien que llenaba sus noches mientras yo me quedaba sola, esperando, ciega. Pagué, salí, las piernas apenas me sostenían, volví a casa, el recibo y la partitura ardían en mi bolso. Llegué, Javier no estaba, sus ensayos, dijo, ya no le creía, me senté en el sofá, no canté, las manos quietas, pensé en Sofía, en Javier, en las noches que no pasaba aquí, en los momentos que compartía con ella, sus cuerpos cerca, sus manos sobre ella, como antes sobre mí, después de tocar, cuando estábamos solos, cuando me abrazaba como si fuera todo lo que quería, ahora solo había vacío. Supe que debía buscar más, que debía estar segura antes de actuar, antes de perderlo o destruirlo. La puerta se abrió, Javier entró, más tarde de lo normal, la chaqueta goteaba, sonrió, no dijo nada, subió. Me quedé ahí, quieta, no notó nada, se durmió, yo no, la foto de anoche delante. El nombre de Sofía en mi mente, no me rendiría, seguiría buscando hasta saberlo todo, hasta entenderlo. Hasta decidir que vendría, y ese pensamiento me sostuvo mientras la noche se oscurecía, llevándome a un nuevo amanecer donde cavaría más hondo. Me senté en la cocina, la partitura con la dedicatoria de Sofía delante. El sol entraba torcido por la ventana, Javier se había ido temprano, dijo que tenía una reunión con el grupo. No le creí ni una palabra, sus pasos fueron sigilosos al salir, como si no quisiera despertarme, como si no quisiera que preguntara, que viera lo que ocultaba tras esa guitarra que ya no tocaba para mí. Miré la hoja, para Javier, con cariño, las palabras se me grabaron, me pregunté cuándo lo escribió, cuándo se acercó tanto a él, cuándo empezó a apartarme, a olvidarme, a borrarme de su vida mientras yo me quedaba aquí, tarareando, esperando que volviera, como tonta, como alguien que no quería ver lo que estaba justo enfrente, lo que llevaba meses, tal vez años,
Un engaño que no capté, un engaño que ahora veía claro con cada pista que encontraba. Tomé el móvil, abrí la app del banco otra vez, revisé los cargos, cada línea era un puñetazo, un bar aquí, una cena allá, un hostal hace 2 meses, 165 €, imaginé cómo estaba con ella ahí, cómo comían juntos, reían, cómo la miraba, cómo la tocaba, sus dedos en su piel, sus cuerpos cerca, en una habitación que olía a ese perfume dulce, mientras yo me quedaba sola, tarareando melodías que él ya no oía, que ya no quería, que había olvidado, como me había olvidado a mí. Abrí su portátil, lo dejó en la mesa, la contraseña era fácil, guitarra 09, nunca la cambiaba. Revisé sus correos, busqué a Sofía, no había nada evidente, hasta que vi un borrador, sin enviar, querida S. Anoche fue especial, tus pasos en el tablao, luego contigo, no me canso, se me cortó el aliento. Lo leí otra vez, las palabras me golpearon, lo vi en mi mente, sus manos, las de ella. Un rato después de los ensayos, solos, él deseándola, como me deseaba a mí antes, después de tocar, cuando las luces se apagaban y me abrazaba, sus labios en mi cuello, ahora eso se había ido, ahora le pertenecía a ella, ahora la tenía a ella, y yo no tenía nada, solo esas palabras, esas pruebas, esa verdad que ya no podía negar. Me puse la chaqueta, las manos firmes, tomé las llaves, fui al local de ensayos en Lavapiés, aparqué lejos. Caminé, las calles estaban llenas, quería verlo, verla, saber cuánto estaban juntos, cuánto había perdido. Entré por detrás, en las sombras, los músicos tocaban, Javier rasgaba la guitarra, sus movimientos seguros, luego la vi, Sofía, bailando al frente, sus tacones golpeaban el suelo, sus ojos encontraron los de él, breve pero suficiente, una sonrisa curvó sus labios, él la devolvió, un instante que nadie más notó. Pero yo lo vi todo, el corazón se me aceleró, me pregunté cuántas veces lo hacían. Cuántas veces se miraban, cuántas veces se quedaban solos después, sus cuerpos enredados, sus manos en su pelo, como antes en el mío, como me pertenecían antes de que ella lo tomara, antes de que él me dejara. Salí antes de que terminara, las piernas me temblaban, me senté en el coche, esperé a que acabaran, Javier salió. Sofía a su lado, reían, su mano rozó el brazo de ella, subieron al coche, se fueron, los seguí, a distancia, las calles se estrecharon, pararon frente a un piso pequeño, entraron, las luces se encendieron, me quedé ahí, mirando, las cortinas abiertas, vi sombras, sus siluetas, estaban cerca, su mano la tocó, ella se apoyó en él. El estómago se me revolvió, sabía lo que venía, no. Quería verlo, pero no podía apartar la vista, hice una foto, borrosa, pero suficiente para probarlo, suficiente para saberlo, suficiente para estar segura de que me había dejado, de que la tenía a ella, de que ya no me quería. Volví a casa, la noche oscura, Javier llegó más tarde, olía a ella, a ese perfume dulce, no dijo nada. Se acostó, me quedé abajo, la foto delante, la partitura al lado, pensé en sus manos, las de ella. En las noches que pasaba con ella, en los momentos que me robó, ya sabía quién era, Sofía Navarro, sabía que tenían, y sabía que no podía seguir así, que debía buscar más, que debía estar segura antes de actuar, antes de decidir cómo herirlo, cómo hacerle sentir lo que me había hecho, y ese pensamiento quedó mientras la noche callaba, guiándome a un nuevo día donde planeaba mi próximo paso. Me senté en el sofá, las manos quietas, la casa oscura, Javier dormía arriba, su respiración tranquila, como si no escondiera nada, como si todo estuviera bien, pero nada estaba bien. No desde que encontré la partitura, no desde que vi a Sofía, no desde que supe que me había escapado de sus manos, que vivía una vida que yo no conocía, que me engañaba mientras yo me quedaba aquí, esperando, tarareando, confiando en que volvería, en que me miraría como antes, en que me tocaría como antes, después de los ensayos, en la penumbra, cuando el mundo se detenía y solo éramos nosotros. Tenía la foto en la mano, la imagen borrosa de anoche, sus sombras en la ventana, su mano sobre ella, su cercanía, la miré hasta que me dolieron los ojos, me pregunté cuánto tiempo llevaba así, cuántas noches pasó con ella, cuántas veces la tocó, su piel bajo sus dedos, sus labios cerca de los de ella, mientras yo estaba aquí, sola, cantando melodías que él ya no oía, que ya no quería, que había olvidado, como me había olvidado a mí, como me había reemplazado por ella, por Sofía, por alguien que llenaba sus noches mientras yo me quedaba vacía, ciega, perdida, hasta ahora, hasta que lo vi, hasta que lo supe, hasta que entendí que no podía seguir esperando, que no podía seguir fingiendo,
que no podía seguir siendo esa mujer que él dejó atrás. Me levanté, las piernas pesadas, fui al armario, saqué su bolsa de ensayos, estaba llena de papeles. Partituras, listas, busqué, mis manos revolvieron hasta que encontré algo, un folleto, el programa de un festival pasado, el nombre de Sofía estaba ahí, bailaora principal, al lado una nota, S. Después del ensayo, trae vino, su letra, el pulso se me disparó, lo vi en mi cabeza, él con ella, una copa en la mano, sus ojos en ella, sus piernas cerca, un momento que era mío, que me quitaron. Un momento que me decía que él la deseaba, que la tomaba, que la tenía, como me tuvo a mí antes, después de tocar, cuando estábamos solos, cuando sus manos me buscaban, ahora eso se había ido. Ahora estaba con ella, ahora ella lo tenía, y yo no tenía nada, solo ese folleto, esa nota, esa prueba que me decía que no estaba loca, que no soñaba, que era real, que me engañaba, que me dejaba sin decirlo. Tomé el móvil, abrí sus mensajes, no los borraba, era demasiado confiado, demasiado descuidado. Había uno de ayer, no puedo esperar a verte, se me cortó el aliento, seguí mirando, ¿encontré más? Anoche fue increíble, tu baile me enloquece, cada mensaje un corte, cada mensaje una imagen. Sus cuerpos cerca, sus manos sobre ella, las de ella sobre él, lo vi sin querer verlo, dejé el móvil. Las manos me temblaron, fui al portátil, busqué su nombre, Sofía Navarro, tenía una página, bailaora. Joven, talentosa, fotos de actuaciones, una con Javier, estaban cerca, su mano en su hombro. Su sonrisa amplia, ya sabía quién era, sabía que tenían, y sabía que debía verla, que debía saber cuánto abarcaba esto, cuánto había perdido, cuánto me había robado, cuánto le había dado a ella lo que era mío, lo que me faltaba, lo que ya no tenía. Me puse la chaqueta, fui al local de ensayos, era la tarde, había práctica, entré por detrás, me senté al fondo. Javier tocaba, Sofía bailaba, sus tacones resonaban, sus ojos se cruzaron, otra vez esa sonrisa, otro momento, vi cómo él la miraba, como me miraba a mí antes, después de mis canciones, cuando me elogiaba, cuando me deseaba, ahora eso se había ido, ahora ella era su luz, me quedé hasta el final, salieron, los seguí, a distancia, fueron a un parque, se sentaron en un banco, sus manos se tocaron, rieron, me escondí tras un árbol, hice fotos, las manos frías, vi cómo se inclinaba hacia ella, sus labios rozaron su oreja, ella se apoyó en él, el estómago se me hundió, sabía que tenían, sabía que había perdido, sabía que no podía esperar más, que debía actuar, que debía verla, que debía saber si ella lo sabía, si sabía de mí, si también la engañaba, o si lo quería. Si lo tomaba porque podía, porque él le pertenecía, como me perteneció a mí antes. Volví a casa, las fotos pesaban en mi bolso, Javier llegó tarde, olía a ella, a ese perfume dulce, no dijo nada, se acostó, me quedé abajo, el folleto delante, los mensajes en mi mente, pensé en su cercanía, en sus noches, en los momentos que me robó, y supe que el siguiente paso venía, que la vería, que la enfrentaría, que quería la verdad, toda la verdad, antes de decidir cómo herirlo, cómo hacerle sentir lo que me había hecho. Y ese pensamiento quedó mientras la noche se calmaba, llevándome a un nuevo amanecer donde daría el próximo golpe. Me senté en la cocina, las fotos de ayer delante, las sombras de Javier y Sofía en el parque, su mano en su oreja, su cercanía, la casa estaba en silencio, Javier se había ido, otra vez ensayos, dijo. No le creí, sabía que estaba con ella, o lo estaría pronto, sus pasos fueron silenciosos al salir. Como si no quisiera molestarme, como si no quisiera que preguntara, que viera lo que ocultaba, lo que compartía con ella, lo que me quitaba mientras yo me quedaba aquí, esperando, confiando en que volviera, en que me viera como antes, en que me tocara como antes, después de los ensayos, en la penumbra, cuando el mundo se detenía y solo éramos nosotros, pero ahora eso se había ido, ahora ella lo tenía. Ahora yo no tenía nada, solo las fotos, las partituras, los mensajes, las pruebas que me decían que me engañaba, que me dejaba, que me reemplazaba por ella, por Sofía, por alguien que llenaba sus noches mientras yo me quedaba vacía, ciega, perdida, hasta ayer, hasta que la vi, hasta que supe que ella también estaba atrapada, que también la usaba, que también la dejaba, que también era yo, de alguna forma, una mujer que él tomaba, que quería, que tenía, sin decirle la verdad, sin decirle de mí, sin decirle de nosotras, sin decirle todo lo que escondía, lo que me escondía, lo que nos escondía a las dos, hasta ahora, hasta este momento, hasta este día que lo cambiaría todo, que lo rompería todo, que lo mostraría todo lo que nos había hecho.
Tomé el móvil, escribí un mensaje, anónimo, reúnete conmigo en la luna gitana, 3, por Javier. Lo envié al número de sus mensajes, el de Sofía, las manos no me temblaron, estaban frías. No sabía qué diría, pero debía verla, debía saber si sabía de mí, si sospechaba que él tenía una esposa, que me engañaba, que nos jugaba a las dos, que vivía dos vidas, una conmigo, otra con ella. Que nos tomaba a las dos, que nos quería a las dos, que nos tenía a las dos, en sus manos, en su cama, en su mundo que yo ya no entendía, que ya no conocía, que ya no compartía. Me puse la chaqueta, fui a Chueca, aparqué lejos, caminé, el bar estaba lleno, me senté al fondo, pedí un café que no tomaría, mis ojos buscaron la puerta, el reloj marcó 2:58, entonces entró. Sofía llevaba un abrigo, el pelo suelto, se miró alrededor, se sentó frente a mí, sus ojos curiosos, inseguros, la miré, busqué culpa, encontré confusión, no sabía quién era, no sabía por qué estaba aquí. No sabía que yo lo sabía todo, que la había visto, que lo había visto, que tenía las fotos, que tenía la verdad, que la necesitaba, que la quería, que la odiaba, que la entendía, que era ella. De alguna forma, engañada, usada, abandonada, sin saberlo, sin verlo, sin sospecharlo, hasta ahora, hasta hoy. Hasta este instante que lo cambió todo, que lo quebró todo, que lo reveló todo, lo que nos había hecho. Deslicé la foto por la mesa, la del parque, los labios de Javier en su oreja, la miró, las manos le temblaron. Palideció, vi cómo tragaba, cómo entendía qué significaba, saqué otra foto, la del bar, su mano en su brazo. Soltó un jadeo leve, sus ojos se humedecieron, supe entonces que no sabía de mí, que no sabía que yo era su esposa, que él nos engañaba a las dos, que nos jugaba a las dos, que nos tenía a las dos, sus cuerpos cerca, sus manos sobre ella, las de ella sobre él, mientras yo esperaba, mientras yo tarareaba, mientras estaba ciega, ahora ya no estaba ciega, ahora lo veía todo. Y ella también, veía la verdad, veía la traición, veía a Javier, cómo era de verdad, cómo nos destruía a las dos, cómo nos usaba a las dos, cómo nos quería a las dos, sin decírnoslo, sin mostrárnoslo, sin darnos opción, sin darnos dignidad, sin darnos el amor que merecíamos, que queríamos, que teníamos antes de que lo tomara, antes de que lo diera, antes de que lo compartiera, con ella, conmigo. Con nosotras, en sus manos, en su vida, en su mentira que ahora estaba expuesta, que ahora era visible, que ahora nos pertenecía, que ahora nos unía, que ahora nos fortalecía, que ahora nos empujaba, que ahora nos guiaba, a un plan, a una venganza, a un final que él no esperaba, que no sospechaba, que no merecía, pero que tendría, porque lo queríamos, porque podíamos, porque debíamos, porque éramos nosotras, Clara y Sofía, dos mujeres, dos vidas, dos mentiras que se encontraron, que se hallaron, que se alzaron, contra él, contra Javier, contra el hombre que nos rompió, que nos tomó, que nos perdió. Y ese pensamiento quedó mientras me levantaba, mientras salía, mientras sabía que empezaba, que lo haríamos sentir lo que nos hizo, y ese cambio me llevó a casa, a un nuevo día, a un nuevo plan, a una nueva fuerza que crecía en mí. Me senté en el sofá, las manos quietas, la casa en calma, Javier se había ido, dijo que tenía una reunión con patrocinadores, no le creí, sabía que estaba con ella, con Sofía, o lo estaría pronto, sus pasos fueron sigilosos al salir, como si no quisiera despertarme, como si no quisiera que preguntara, que viera lo que escondía, lo que compartía con ella. Lo que me quitaba mientras yo me quedaba aquí, esperando, confiando en que volviera, en que me viera como antes, en que me tocara como antes. Después de los ensayos, en la penumbra, cuando el mundo se detenía y solo éramos nosotros. Pero ahora eso se había ido, ahora ella lo tenía, ahora yo no tenía nada, solo las fotos, las partituras, los mensajes, las pruebas que me decían que me engañaba, que me dejaba, que me reemplazaba por ella, por Sofía. Por alguien que llenaba sus noches mientras yo me quedaba vacía, ciega, perdida, hasta ayer, hasta que la vi, hasta que supe que ella también estaba atrapada, que también la usaba, que también la dejaba, que también era yo, de alguna forma, una mujer que él tomaba, que quería, que tenía. Sin decirle la verdad, sin decirle de mí, sin decirle de nosotras, sin decirle todo lo que escondía, lo que me escondía, lo que nos escondía a las dos, hasta ahora, hasta este momento. Hasta este día que lo cambiaría todo, que lo rompería todo, que lo mostraría todo, lo que nos había hecho, y supe que lo haríamos, que podíamos, que debíamos, que éramos nosotras, Clara y Sofía, dos mujeres. Dos vidas, dos mentiras que se encontraron, que se hallaron,
que se alzaron, contra él, contra Javier. Contra el hombre que nos rompió, que nos tomó, que nos perdió, y ese pensamiento quedó mientras tomaba la bolsa. Mientras miraba la foto de anoche, mientras recordaba su cara en el bar, su sorpresa, su dolor. Supe que ella también lo quería, que también lo odiaba, que también lo haría sentir lo que nos hizo. Y eso me sostuvo mientras el móvil vibró, un mensaje, número desconocido, Clara. Hablemos otra vez, Parque del Retiro, 2, era Sofía, el corazón se me aceleró, sabía que había pensado. Que había decidido, que quería actuar, que quería unirse a mí, que quería que él pagara, como yo quería que pagara. Y supe que lo haríamos, que podíamos, que debíamos, que éramos nosotras, Clara y Sofía, dos mujeres, dos vidas, dos mentiras que se encontraron, que se hallaron, que se alzaron, contra él, contra Javier, contra el hombre que nos rompió, que nos tomó, que nos perdió, y ese pensamiento quedó mientras respondía, voy, las manos firmes, me puse la chaqueta, fui al parque, las calles llenas, aparqué lejos, caminé, el parque estaba tranquilo, solo algunos niños jugando, me senté en un banco, esperé. Entonces llegó, Sofía, llevaba vaqueros, bufanda, sus ojos cansados pero decididos, se sentó a mi lado. Puso una carpeta entre nosotras, la abrí, fotos, Javier con ella, en su casa, en ensayos, su mano en la de ella, sus cuerpos cerca, recibos, un hostal, un bar, todo lo que yo tenía, todo lo que probaba que nos jugaba a las dos, que nos tomaba a las dos, que nos quería a las dos, que nos tenía a las dos, en sus manos, en su cama, en su mundo que yo ya no entendía, que ya no conocía, que ya no compartía, y supe que lo haríamos, que podíamos, que debíamos, que éramos nosotras, Clara y Sofía, dos mujeres, dos vidas, dos mentiras que se encontraron, que se hallaron, que se alzaron, contra él, contra Javier, contra el hombre que nos rompió, que nos tomó, que nos perdió, y ese pensamiento quedó mientras hojeaba la carpeta, mientras veía las imágenes, Javier con ella, riendo, sus dedos en su pelo, sus ojos en ella, pensé en las noches que pasó con ella, sus cuerpos enredados, sus manos en su piel, sus labios en su cuello, como antes conmigo, después de tocar, cuando estábamos solos, cuando me deseaba, ahora eso se había ido, ahora ella lo tenía, pero ella estaba aquí, conmigo, no lo quería más, quería que pagara, como yo quería que pagara, y supe que lo haríamos, que podíamos, que debíamos, que éramos nosotras, Clara y Sofía, dos mujeres, dos vidas, dos mentiras que se encontraron, que se hallaron, que se alzaron, contra él, contra Javier, contra el hombre que nos rompió, que nos tomó, que nos perdió, y ese pensamiento quedó mientras cerraba la carpeta. Mientras la miraba, mientras sabía que lo haríamos sentir lo que nos hizo, que lo haríamos caer, que lo haríamos delante de todos, en su festival, en su mundo, en su música que amaba, que le quitaríamos, y ese cambio me llevó a casa, a un nuevo día, a un nuevo plan, a una nueva fuerza que crecía en mí, que crecía en nosotras, que nos empujaba, que nos guiaba, a un final que él no esperaba, que no sospechaba, que no merecía, pero que tendría. Me senté en la cocina, la carpeta delante, las fotos de Javier y Sofía, sus sombras, su cercanía, la casa en silencio. Javier se había ido, dijo que preparaba ensayos, un gran festival la próxima semana. No le creí, sabía que estaba con ella, o lo estaría pronto, sus pasos fueron silenciosos al salir, como si no quisiera molestarme, como si no quisiera que preguntara, que viera lo que ocultaba, lo que compartía con ella, lo que me quitaba mientras yo me quedaba aquí, esperando, confiando en que volviera, en que me viera como antes, en que me tocara como antes, después de los ensayos, en la penumbra, cuando el mundo se detenía y solo éramos nosotros, pero ahora eso se había ido, ahora ella lo tenía. Ahora yo no tenía nada, solo las fotos, las partituras, los mensajes, las pruebas que me decían que me engañaba, que me dejaba, que me reemplazaba por ella, por Sofía, por alguien que llenaba sus noches mientras yo me quedaba vacía, ciega, perdida, hasta ayer, hasta que la vi, hasta que supe que ella también estaba atrapada, que también la usaba, que también la dejaba, que también era yo, de alguna forma, una mujer que él tomaba, que quería, que tenía, sin decirle la verdad, sin decirle de mí, sin decirle de nosotras, sin decirle todo lo que escondía, lo que me escondía, lo que nos escondía a las dos, hasta ahora, hasta este momento, hasta este día que lo cambiaría todo, que lo rompería todo, que lo mostraría todo lo que nos había hecho, y supe que lo haríamos, que podíamos, que debíamos, que éramos nosotras, Clara y Sofía, dos mujeres, dos vidas, dos mentiras que se encontraron,
que se hallaron, que se alzaron, contra él, contra Javier, contra el hombre que nos rompió, que nos tomó, que nos perdió, y ese pensamiento quedó mientras abría la carpeta, mientras miraba las fotos, mientras leía los recibos, mientras repasaba los mensajes, mientras sabía que teníamos suficiente, que teníamos todo, que lo teníamos a él, que lo haríamos sentir lo que nos hizo, que lo haríamos caer, que lo haríamos delante de todos, en su festival, en su mundo, en su música que amaba, que le quitaríamos, y supe que lo haríamos, que podíamos, que debíamos, que éramos nosotras, Clara y Sofía. Dos mujeres, dos vidas, dos mentiras que se encontraron, que se hallaron, que se alzaron, contra él, contra Javier, contra el hombre que nos rompió, que nos tomó, que nos perdió. Y ese pensamiento quedó mientras pensaba en nuestro plan, mientras lo veía crecer, cada noche desde que conocí a Sofía. Nos vimos otra vez, en el parque, en un bar, hablamos, juntamos pruebas, decidimos cómo atraparlo, cómo exponerlo, cómo quebrarlo. Sofía conocía sus hábitos, sabía cuándo venía, cuándo se iba. Sabía cómo pensaba, yo conocía sus debilidades, su orgullo, su amor por la guitarra, su miedo a fallar. Lo usaríamos, lo golpearíamos donde dolía, tomaríamos su festival, su gran momento. Y lo volveríamos contra él, lo mostraríamos ante todos, ante sus músicos, ante sus fans, ante la ciudad que lo aplaudía, y supe que lo haríamos, que podíamos, que debíamos, que éramos nosotras, Clara y Sofía. Dos mujeres, dos vidas, dos mentiras que se encontraron, que se hallaron, que se alzaron, contra él, contra Javier, contra el hombre que nos rompió, que nos tomó, que nos perdió, y ese pensamiento quedó mientras tomaba el móvil, mientras escribía a Sofía, próximo ensayo, lo haremos ahí, tengo la guitarra, mientras ella respondía. Tengo grabaciones, las pondremos, mientras el corazón se me aceleraba, mientras sabía que lo haríamos sentir lo que nos hizo, que lo haríamos caer, que lo haríamos delante de todos, en su festival, en su mundo, en su música que amaba, que le quitaríamos. Y supe que lo haríamos, que podíamos, que debíamos, que éramos nosotras, Clara y Sofía, dos mujeres, dos vidas, dos mentiras que se encontraron, que se hallaron, que se alzaron, contra él, contra Javier, contra el hombre que nos rompió, que nos tomó, que nos perdió, y ese pensamiento quedó mientras cerraba la carpeta, mientras sabía que era pronto, que estábamos listas, que él no tenía idea, que pensaba que había ganado, que pensaba que no sabíamos, que pensaba que podía tenernos a las dos, a mí en casa, a ella en el tablao, sus manos en nosotras, sus labios cerca, su mundo intacto, pero no estaba intacto, estaba roto, y se lo mostraríamos, lo haríamos sentir lo que nos hizo, lo haríamos caer, y ese cambio me llevó a casa, mientras Javier llegaba tarde, olía a ella, a ese perfume dulce, no dijo nada, se acostó, me quedé abajo, la carpeta delante, el móvil al lado. Pensé en el ensayo, en el plan, en la cámara, en las grabaciones, sabía que era pronto, que estábamos listas, que él caería, que no lo dejaríamos escapar, que lo haríamos sentir lo que nos hizo, que lo destruiríamos, no con lágrimas, no con gritos, sino con su propia música, con su propio mundo, que amaba, que le quitaríamos. Y ese pensamiento me sostuvo mientras la noche se oscurecía, llevándome a un nuevo día, a un nuevo plan, a una nueva fuerza que crecía en mí, que crecía en nosotras, que nos empujaba, que nos guiaba, a un final que él no esperaba, que no sospechaba, que no merecía, pero que tendría. Me senté en el sofá, las manos quietas, la casa oscura. Javier se había ido, dijo que iba al ensayo. El gran festival era mañana, no le creí, sabía que estaba con ella, con Sofía, o lo estaría pronto. Pero hoy era distinto, hoy era el día, hoy lo haríamos sentir lo que nos hizo, hoy lo destruiríamos. Sus pasos fueron sigilosos al salir, como si no quisiera despertarme, como si no quisiera que preguntara, que viera lo que venía, pero lo sabía todo, y él no tenía idea de que lo sabía. De que Sofía lo sabía, de que estábamos juntas, de que lo haríamos caer. De que lo haríamos pagar por lo que nos hizo, por lo que nos quitó, por lo que nos robó, por lo que nos dejó, por lo que nos dio, por lo que nos prometió, por lo que nos rompió, y supe que lo haríamos, que podíamos, que debíamos, que éramos nosotras, Clara y Sofía, dos mujeres, dos vidas, dos mentiras que se encontraron, que se hallaron, que se alzaron, contra él, contra Javier, contra el hombre que nos rompió, que nos tomó, que nos perdió, y ese pensamiento quedó mientras tomaba mi bolso, la carpeta dentro, las fotos, los recibos, los mensajes, las pruebas que me decían que me engañaba, que me dejaba, que me reemplazaba por ella,
por Sofía, por alguien que llenaba sus noches mientras yo me quedaba vacía, ciega, perdida, hasta ayer, hasta que la vi, hasta que supe que ella también estaba atrapada, que también la usaba, que también la dejaba, que también era yo, de alguna forma, una mujer que él tomaba, que quería, que tenía, sin decirle la verdad, sin decirle de mí, sin decirle de nosotras, sin decirle todo lo que escondía, lo que me escondía, lo que nos escondía a las dos, hasta ahora, hasta este momento, hasta este día que lo cambiaría todo, que lo rompería todo, que lo mostraría todo, lo que nos había hecho, y supe que lo haríamos, que podíamos, que debíamos, que éramos nosotras, Clara y Sofía. Dos mujeres, dos vidas, dos mentiras que se encontraron, que se hallaron, que se alzaron, contra él. Contra Javier, contra el hombre que nos rompió, que nos tomó, que nos perdió. Y ese pensamiento quedó mientras iba al local de ensayos, mientras aparcaba lejos, mientras caminaba, mientras encontraba a Sofía, mientras ella esperaba atrás, su vestido de baile en la mano, sus ojos fríos, mientras me asentía, mientras sabíamos que empezaba, que estábamos listas, que él no tenía escapatoria, que no tenía idea de lo que venía, y el ensayo comenzó. Javier tocaba la guitarra, sus dedos seguros, Sofía bailaba, sus tacones resonaban, me quedé al fondo, la cámara grababa, esperamos, la puerta se abrió, sus músicos entraron, sus patrocinadores, se sentaron, Javier sonrió, pensó que era por él, pensó que era el centro, no sabía que venía, no sabía que lo teníamos, que lo destruiríamos, que lo haríamos sentir lo que nos hizo, que lo haríamos caer, que lo haríamos delante de todos, en su festival, en su mundo, en su música que amaba, que le quitaríamos, y la música paró, me levanté, fui al frente. Levanté el móvil, el vídeo empezó, las fotos aparecieron, Javier con Sofía, en el bar, en el parque, en la casa, su mano en ella, su cercanía, los mensajes, anoche fue increíble. Su voz en una grabación que Sofía tomó, su risa, sus sombras, todo frente a sus músicos, frente a sus patrocinadores, frente a su mundo que amaba, que le quitamos, que le destruimos, que le mostramos cómo era de verdad, cómo era él de verdad, cómo éramos nosotras de verdad. Y Javier se congeló, sus ojos se abrieron. Me vio, vio a Sofía, vio las imágenes, la cámara seguía, sus músicos murmuraban, los patrocinadores fruncían el ceño, abrió la boca, la cerró, no tenía nada que decir, no podía decir nada. Estaba expuesto, destruido, roto, ante todos los que quería impresionar, ante el mundo que amaba, que le quitamos, que le destruimos, que le mostramos cómo era de verdad, cómo era él de verdad, cómo éramos nosotras de verdad, y Sofía se levantó, dejó el vestido, vino a mi lado, nos quedamos ahí, juntas, lo miramos, vimos cómo caía, cómo se quebraba, cómo sabía que había perdido, que ya no nos tenía, que no tenía nada, los músicos se fueron, los patrocinadores se fueron, el ensayo terminó, Javier quedó solo. Su guitarra cayó, estaba acabado, se fue, era nada, y supe que lo hicimos, que pudimos, que debimos, que fuimos nosotras, Clara y Sofía, dos mujeres, dos vidas, dos mentiras que se encontraron, que se hallaron, que se alzaron, contra él, contra Javier, contra el hombre que nos rompió, que nos tomó, que nos perdió, y ese pensamiento quedó mientras volvía a casa, mientras la carpeta pesaba en mi bolso, mientras Javier no regresaba, mientras supe después que renunció, que se mudó, que su nombre era un rumor, un escándalo, que su carrera estaba rota, que había caído, que estaba quebrado, que sabía que había perdido, que ya no nos tenía, que no tenía nada, y vendí la casa, me mudé a un piso más pequeño, Sofía me escribió. Seguía bailando, nos vimos a veces, tomamos café, reímos quedo, no. Lo matamos, no ele. O herimos, lo expusimos, lo dejamos caer, lo hicimos sentir lo que nos hizo, lo que nos quitó, lo que nos robó, lo que nos dejó, lo que nos dio, lo que nos prometió, lo que nos rompió, y eso bastó, eso fue todo lo que quisimos. Eso fue todo lo que necesitamos, eso fue todo lo que tuvimos, y supe que ganamos, que sobrevivimos, que lo vencimos, con su propia música, con su propio mundo, que amaba, que le quitamos, que le destruimos, que le mostramos cómo era de verdad, cómo era él de verdad, cómo éramos nosotras de verdad, y ese pensamiento me sostuvo mientras la noche callaba, mientras sabía que había terminado, que éramos libres, que lo logramos, que fuimos nosotras, Clara y Sofía. Dos mujeres, dos vidas, dos mentiras que se encontraron, que se hallaron, que se alzaron, contra él, contra Javier, contra el hombre que nos rompió, que nos tomó, que nos perdió, y ese cambio me llevó a una nueva vida, a una nueva libertad, a una nueva fuerza que quedó en mí y que quedó en nosotras, que nos
Sostuvo que nos guió a un final que él no esperaba, que no sospechaba, que no merecía, pero que tuvo, porque lo quisimos, porque pudimos, porque debimos, porque fuimos nosotras.